To pini puthot Duarbagori APHLC achatai along pen nanglitum Karbi Anglong kadokave a-Karbi atum tame labangso achatai along pen nanglitum aphan nangkevanpi abirta nanglitum arju-ik tha. Pini lake 2026 Thangthang niphai 2 arni. Nanglitum theklonglo labangso a-video along KAPA pu asong amahang pathekpon tanglo. Lapen la KAPA pu full meaning abangke neli labangso achatai along pen paklardak pen piponpe alang. Labangso KAPA pu abangke Karbi alam pen ma, mate areng kelok alam pensi puji ma. Labangso amen ke-ir lapen klardak abangke mo aporsi nanglitum chinipo. Lasi labangso KAPA pu labangso asong, asongja lake Litsong Rongphar. Alanglitum pini Thangthang niphai 2 arni alanglitum hunger strike kachesong aklam alongsi KAPA pu asong amahang pathekpon tanglo. Lapen labangso asong pen neli birta kelong ateng ke mo apor ahut alanglitum council kilit along alangtum political asong sundunsi alangtum kilit chepateji pusi neli ahin pen birta longdun. Lapen alanglitum asong aphan council kilit kachepatedunji aphan ke alanglitum aphan jakong kipi lapen karchak abang do pusi neli ahin pen birta longdun. Si labangso birta kelong ateng pen nanglitum Karbi Anglong arat atum anta mo apor aphan le ahok kali kalang sitame chonghong-iknon pusi neli ahin pen nangtum aphan birta pachinipon me. Lapen lason thakthaksi non kevangjilang ta Karbi Anglong along song amahang pathekbomjilang ma. Non kedamtang ta Karbi Anglong ke social organization asong anta Karbi apharmansi alangtum labangso methang methang asong chesenglo, organization atum anta. Lapen KSA asong sitame song throk an senglo, lata Karbi Anglong arat aphansi kachesongji aphansi asong chibirep. Lapen political asong do-an sitame Karbi Anglong apharmansi kachesongji aphansi political a-issue vanreplo. Lapen pini ilitum Karbi Anglong Council ke BJP lo. Team Karbi Anglong keja atum ke lake Karbi atum saiselo. Pini PGR VGR along aron ri pen kedo a-Bihari atum aphan ketharliji puta alanglitum jakong do. Lapen council aron kaselamji aphan alangtum ke, aron kaselamji aphan ke alangtum akolom alongsi jakong dolo. Lapen keche kebe atum aphan voter list ingthan nangji pu alangtum keklem un ajakong ke alangtum along dolo. Lapen pini trading license patta pen keche kebe atum aphan kangthan nangji aphan tame alangtum kolom alongsi jakong dolo. Sitame labangso aputhak klemkledet pen ajok pini Karbi Anglong arat atum akalukson lapen akanahok hetan khangjang pu theklongsi APHLC asong atum ke council aron selamledet pu aputhak alam ke kaiketa ningjelo lapen rat aphan pachinilo je council aron selam nangji. Kaiketa lake APHLC atum thanbomlo. Lapen angtan pen kevang atum a-Bihari atum aphan voter list pen ingthan nangji. Lake kaiketa mei meeting along ta thanverlo. Social media along ta rat aphan pachiniverlo. Lapen trading license patta pen ingthan-et nangji, lake angtan pen kevang atum ladak Sixth Schedule arlo kedo-an atum aphan ke ladak Karbi Anglong abang ke council pensi latum aphan ke plung-et nangji, patta pen ingthan-et nangji, voter list pen ingthan-et nangji, lapen trading license pen ingthan-et nangji, lapen longle aron ri pen nangkecherai atum aphan tharle-et nangji pu ke APHLC asong pen ke kaiketa rat aphan thanbomlo lapen parjubomlo. Tangte ilitum labangso Karbi Anglong arat an apharman le alanglitum kachesongpi kalima, APHLC asong atum Karbi apharman kalima. Lapen non angtan pen kevang atum, lapen PGR VGR along aron ri pen kedo atum, lapen council aron kaselamji aphan, lapen keche kebe atum aphan voter list pen kangthanji, trading license pen kangthanji, patta pen kangthanji, alangtum labangso APHLC asong jongsi pini council along Jongsi alangtum ingni long pulote lahai aron kepepleng pivekpo. Tangte lapu-an akemang pon along Karbi aphan ko-an akeme. Sitame lapu-an akeme akemang pon sitame pini ilitum Karbi Anglong along akaprek asong amahang pathekthu akenang dolang ma? Pini alanglitum akethan, pini alanglitum rat aphan kepachini, lapen alanglitum akemang, pini council along alanglitum APHLC asong ingni longle tik ke alangtum kaningje do-an sitame lake klem longlelang. Lasi APHLC asong aphan jongsi pini Karbi arat atum jakong pidunlo pulote, ilitum Karbi atum akemang lake chunvekpo, lake election hailo tangte chunvekpo. Lasi ilitum Karbi apharman akemang ko-an akeme. Lapu-an akeme angbong ta pini song amahang pathekthubom nangjilang ma? Pini labangso APHLC atum akethan kemung ajakong, pini akaprek atum ale ke-enji methangsi kachekrongji aphan kabor-i pen ajok pini song akimi amahang pathekbomlo. Pini labangso abirta nanglitum karju apot kadokave aphanta chorolo.